Journal d'un confiné. 36e jour, nuit. D'un bond, je me lève. D'un bond, je me réveille et cherche à respirer avec précipitation, avec affolement. Je suffoquais. Au milieu de nulle part, je suffoquais. La respiration bloquée, je me débattais dans l'angoisse de l'asphyxie. L'air, l'air, où était-il? Peut-être qu'il n'y avait plus d'air. J'étais peut-être dans un endroit sans air, ou dans un endroit avec de l'air irrespirable. Je regardais autour de moi, partout la nuit. Une nuit océan, s'étalant jusqu'aux limites et au-delà. Une nuit absolue. Il n'y avait rien d'autre que la nuit. Des épaisseurs à n'en plus finir d'obscurité, toujours plus denses, toujours plus loin de la clarté. Je bougeais les bras et les pieds dans tous les sens. Je cherchais ta main. Je cherchais une main secourable, une main qui me conduirait jusqu'à un endroit respirable. J'ai pensé aux verts alpages du Vercors, contemplant la vue jusqu'au Mont Blanc, respirant l'air vif qui ne cessait de venir dans une abondance insouciante. Je respirais jusqu'à l'ivresse, célébrant l'espace pris par une étonnante légèreté, et en même temps signalant sa présence avec majesté. Je suffoquais. Tout autour, rien. La nuit pour seul ami, la solitude à la place du sang et le silence. Un silence lourd, un silence tyrannique, une main de fer qui oppressait mes poumons. Aussi loin que l'huile d'homme puisse aller, le silence. Aussi loin que l'imagination d'homme, en manque d'air, puisse voyager, le silence. Des grosses gouttes de sueur perlaient sur mon front, coulaient le long du visage. Pouvoir respirer, mon ami, sais-tu ce que cela veut dire? Ne plus pouvoir respirer, je ne te le souhaite pas. Des râles monstrueux s'échappaient de ma bouche, essayant d'arracher le mal, essayant d'extirper l'invisible ennemi qui bloquait mes poumons. J'ai continué à crier pendant quelques instants, même après mon réveil. Je suis resté un court moment assis dans le lit, respirant goulûment, respirant avec peur que cela recommence, que la chose revienne, au milieu de l'absolue nuit, au milieu de l'interminable silence, obstruer à nouveau les voies respiratoires. Agrippé au drap, seul parmi les vivants, j'attendais le retour du mal, j'attendais la fin de la respiration. Mais l'air autour de moi était respirable, et mes poumons ne semblaient pas pris par une maléfique main de fer. J'ai quitté le lit, j'ai ouvert toutes les fenêtres de l'appartement, et je me suis assis dans le fauteuil du salon. Quelle richesse, mon ami, quelle abondance, quelle inimaginable prospérité qui s'offre maintenant à moi, alors que je me tiens assis dans le fauteuil du salon. Quelle fête, quelle célébration, mon ami, quelle danse féerique d'un peuple de la nuit se mouvant avec légèreté et douceur tout autour de moi. Les ombres des meubles du salon se déplacent avec grâce, ondulent suivant des mélodies nocturnes composées par les courants d'air qui courent partout dans l'appartement. La table ovale devient bateau, sa longue nappe, d'un jaune provençal, gonfle, prend le vent et dit déjà le nocturne voyage. Les chaises autour de la table,
Dévenues des longues et robustes rames, plongent dans les eaux noires, suivent le tempo donné par les grands rideaux qui lèvent rythmiquement les bras. Assis dans le fauteuil, je prends le large. Deux beautés de noir vêtues m'accompagnent. La nuit et le silence me font quitter le fauteuil, me prennent par les bras et nous franchissons les limites de l'appartement. Nous voilà sur le grand boulevard qui respire avec aisance, pris par un rêve qui a l'air de le rendre heureux. Nous voguons à travers des rues larges ou étroites, des parcs et des places qui ne dorment que d'un œil. Nous entrons dans les appartements, des grands et des petits, touchons de fronts soucieux, des mains crispées, des bras durs sans âme, des bras repliés avec douceur autour du cœur, des bras qui enlacent avec reconnaissance l'autre, des bras qui cherchent sans rien trouver. Nous entrons dans les appartements des grands et des petits, et leurs habitants semblent pris par le même voile. Tous, endormis qu'ils sont, ont les mêmes possibles dans le cœur de la nuit et du grand silence. Je le vois sur leurs visages, et la richesse de chacun ne se dit pas sur les murs de l'appartement, mais à la manière dont ils respirent, à la manière d'être, même dans leur sommeil, reconnaissant de pouvoir respirer, de pouvoir accomplir le geste premier, de pouvoir remercier ceux qui entrent en eux et de pouvoir souhaiter bonne route à ceux qui sortent d'eux. Nous entrons dans des belles maisons, parcourons de grands jardins et de nombreuses pièces. Une seule maîtresse partout, mon ami, maintient la maison bien aérée ou la néglige et l'air devient vicié. Ceux qui ont beaucoup à perdre. Ceux qui ont peu ont de la peine à trouver les richesses qui se cachent en eux. Ceux qui ont beaucoup s'emprisonnent par la quantité. Ceux qui ont peu subissent la tyrannie du manque. Tous passent à côté du suprême présent. Personne ne remarque le joyau de la respiration qui ne cesse de dire oui à la vie, qui n'est jamais touché par la pénurie, pour celui qui regarde avec les yeux de son cœur. Assis au cœur de la nuit, bien calé entre les bras du silence, la volupté de la respiration m'enchante. J'accueille les mots qui s'écrivent en moi. Pas besoin de cahier, ni de crayon pour dire merci à la primauté de la vie, à embrasser l'air que je respire, à toucher sa pureté, sa fragilité, sa fugitive présence, sa joie et parfois sa tristesse. Entouré de rien, un accomplissement inconnu du comptable que j'étais encore hier a lieu ici. Ici, au cœur de la nuit, le mal qui rôde partout m'offre une nouvelle possibilité d'accomplir mon destin. Ici, pris par cet ennemi qui détruit les voies de la grande circulation, pris par une menace que j'ai fini par créer, que j'ai fini par faire surgir de la main toujours crispée, de ma main qui sépare, ordonne et compte, de ma main qui a oublié la caresse et la vaillance de dire merci. Oui, cet ennemi-là est peut-être ma dernière chance. Ici, au cœur de la nuit, mon ennemi est mon seul ami, seul à vouloir sauver le secret de la vie, le secret que j'ai oublié, ayant transformé ma terre et ma vie en un perpétuel cri.